Connais-moi si tu peux, au passant, connais-moi. Je suis ce que tu vois. Et suis tout le contraire. La poussière sans nom que ton pied foule à terre. Et l'étoile sans nom qui peut guider ta foi. Je suis et ne suis pas telle qu'en apparence. Calme, comme un grand lac où reposent les cieux. Si calme, qu'en plongeant tout au fond de mes yeux, tu le verras en leur claire transparence. Si calme, voyageur. Et si folle pourtant, flamérante, fêtue, petite feuille morte qui court, danse, tournoie, que la vie emporte, je ne sais où, mêlée au vain chemin du vent. Sauvage, repliée en ma blancheur craintive, comme un cygne qui sort d'une île sur les eaux. Un jour, et lentement à travers les roseaux, s'éloigne, sans jamais approcher de la rive. Si doucement hardi aux voyageurs pourtant. Confiant moineau qui vient se laisser prendre et dont tu sens les doigts serrés pour mieux l'entendre, tout entier dans ta main, le cœur chaud et battant. Forte comme en plein jour une armée en bataille. Silencieuse et haute ainsi qu'une muraille. Et faible. Faible comme un enfant parti pour l'inconnu qui avance à tâtons de blessure en blessure et qui a tant besoin parfois qu'on le rassure. Qu'on lui donne un peu la main le soir venu. Ardente. Comme un vol d'alouette qui vibre dans le creux de la terre et qui monte et réveille, qui monte, monte éperdument jusqu'au soleil, bondissant, enflammé, téméraire, fou, libre et plus frileuse, plus qu'un orphelin l'hiver qui tout autour des foyers clos s'attarde et rôde. Désespérément, cherche une place chaude pour s'y blottir longtemps, sans bouger, sans voir clair. Les chèvres, tête indomptée, passant si rétive que nul n'osera mettre un collier à son cou, que nul ne fermera sur elle son verrou, que nul, hormis la mort, ne la fera captive. Et qui se donnera tout entière pour rien, pour l'amour de servir l'amour qui la dédaigne, d'avoir un pauvre cœur qui mendie et qui craigne, et de suivre partout son maître comme un chien. Connais-moi. Connais-moi. Ce que j'ai dit, le suis-je? Ce que j'ai dit est faux. Et pourtant, c'était vrai. L'air que j'ai dans le cœur, est-il triste ou bien gai? Connais-moi si tu le peux. Mais le pourras-tu? Le puis-je? Ma mère te vanterait à toi
son voisin, son hôte, mais sans vertige, à voix haute, sans vergogne, sans arrêt. Quand mon vieux curé qui baisse te raconterait tout bas ce que j'ai dit à confesse, tu ne me connaîtras pas. Au passant, quand tu verrais tous mes pleurs et tout mon rire, quand j'oserais tout te dire, passera mon âme devant ton âme un moment, éclairée à la grande flamme du suprême jugement. Et quand Dieu, comme un poème, la lira toute aux élus, tu sauras pas l'heure même ce qu'en ce moment je fus. Tu le sauras si rien qu'un seul instant tu m'aimes. Écoutez Raoul maintenant, Raoul Fauquois, qui va interpréter un poème de Georges Duhamel, dédié spécialement à Lorraine. Merci. Ça, je suis pas sûr. Oui, puisque ça m'a donné envie la semaine dernière, quand j'ai écouté Mado avec Duhamel, qui est un auteur que j'aime beaucoup. J'ai lu à peu près tout ce qu'il a écrit, ce monsieur. Donc sachez que c'était un docteur pendant la Première Guerre mondiale qui, en fait, soignait tous les soldats blessés, donc il coupait les jambes à droite, à gauche, mais dans ses écrits, on n'entend que de l'amour, que des conseils et des jolis textes comme celle qu'on a entendu ce soir. Et là, je vais vous donner un texte de lui, « L'adolescent ».